non malom karbiang long along sarpi sarphu pen kedang lo ki bi ki thia tum ki thur pak nang kok alam thelaki chitham pon pede chitami choklo athe kupia the si non malom ni thom pliang bong karbiang long angkang hangjo hang hai ki doma laki karbiang long araratum chini pami bangso ka che song nang kok jesemet laki karbiang long ar lokido PGR VGR along le along aron repen kedo ke thaka tuma phan tharle vek nang chi pusi district angkang pialong kachesong kar omplup asonsi chinthong hawara long setami kachesong asai padupon umla pherpen hawang palong nia dimalong chinthong ara datum chepengsi PGR VGR long le long ke do tuma phan tharli nang chi lapen kese atuma phan aring hu ke paso tuma phan ingsai ponsi karbiang lo alo ke do abi hari atuma phan plung et nang chi pura assi ke thepen hang sarlang pon Karbiang long arat mate kaldi ahaba an aplang pada masinil tum tabang so atas siksa bang tukok lo la sinil tum non taringkoy ke bang jilangani abang ke karbi sulang do arat do an atum stame nang sitong dun pet ko sinil tum hin pen puthot tuning ripantu la si 19 la pen 20 ani abu thak la ni 19 ta amai padunai pu phadet la pen 20 ta amai padunai pu phadet lason pelote ko son lo nil tumrata tum nahi dun thekko la sinel tum hin pe chuneng rigila pohilo ni phaing ko yani mate 20 ani abang sei ka do we phan stame chitong dun nang sinel tum hin pen chuneng ripon la pen PGR VGR palong le pha alam kedam tang nikan surini la krihinian ning kan pen eviction nei mate katharle nai ji pu apu thalong tim karbiang long achari atum copy personal tum hal bang swami pen an saminal tum han High Court ben stamela bang so PGR VGR along le katharle nang ji eviction nai po puthamal tu han High Court ben stamela order nang pier lo tang senal tum copy pose la bang so puthamal tum pinyar ni antar nil tum nang tum claim hai heder lo tum pinyar ni copy polon me krang peter nili tum di fugedam landing road pen la phelang pi pen yosi hat pon lo ulote hala so joge e claim bhot pen si apa parna copy polo ka parna ulote mo copy ne ulote nang ting kheng na non pen abang ke lage first time kali logo mati di second time lo so na taxi at time po bange ile tumke ji sabdam bom pulote e mithang tum si dub do bom po akar bi tum si lasi at time da nang lo militum dak chinthongara akar i la pen militum stame akadiman gela lo la non ipong bangke la PGR la pen PGR bangke eviction veg nang po jongsi eviction hai hedet pulote non MP election da nangele lo la si jongsi tim karbiang long pen eviction nang hai hedet pulote nilitum dak chinthong along rilong bangke tim karbiang long kachikrong tum dak campaign ajat bangri jong patoy te penal tum jongsi bangdet pulote nilitum ke nang tum han dak sinang teng kheng dun vek po nil tum nang chi song dun vek ji lasi ning thelo tim karbiang long ga chikrong dum manta akhai Dr. Tuliram Rohang leadership tum han stami ning thelo je la non apoy bangke eviction vek po pusialang tum pan ning thelo chinthong pen hemari rong phar karbiang long live